Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin akan membuka lelang jabatan untuk mengisi lima jabatan eselon 2 nang sedang kosong hingga akhir tahun 2018. Kelima pos nang kosong lantaran ditinggal pensiun oleh pejabatnya di antaranya adalah jabatan Kepala Dinas Kesehatan wan Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang nang wayah ini diisi oleh sekretarisnya sebagai pelaksana tugas. Pemerintah Kota Banjarmasin akan membuka lelang jabatan untuk mengisi lima jabatan eselon 2 nang sedang kosong hingga akhir tahun 2018. Kelima pos nang kosong lantaran ditinggal pensiun oleh pejabatnya di antaranya adalah jabatan Kepala Dinas Kesehatan wan Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang nang wayah ini diisi oleh sekretarisnya sebagai pelaksana tugas atau PLT. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, bila kelima pos nang kosong itu harus terisi, sedangkan pengisiannya melalui proses lelang jabatan karena pejabat nang ada di eselon 2 sudah habis, sehingga kadada nang digeser-geser lagi. Politisi PKS ini mengaku masih memikirkan sistem lelang jabatan nang digunakan, bisa dibuat tertutup atau dibuka untuk umum. Jika tertutup, maka lelang jabatan hanya bisa diikuti oleh pejabat di internal Pemko Banjarmasin. Namun bila terbuka, maka seluruh ASN nang memenuhi syarat dari wilayah Kalimantan Selatan bersaing untuk mendapatkan jabatan tersebut. Ibnu Sina mengharapkan lelang jabatan ini akan menampilkan wajah-wajah baru. Dalam 2 tahun ini kan kita ingin menata, apa namanya, eselonisasi, termasuk juga kaderisasi di ASN. Kami berharap di eselon-eselon 3 ini sudah bisa ada yang naik, ya, dan itu sangat sehat untuk kehidupan organisasi. Berarti kena ada wajah baru nih, Pak, lah? Iya, harus ada wajah baru karena memang tidak ada pilihan lain. Ketika mereka ingin kita rekrut, kita tarik kan dari eselon 3 berarti. Berarti internal nih arahnya nih, Pak? Ya, apakah internal atau bisa terbuka itu kan nanti akan coba kita rundingkan sama-sama. Kalau di internal siapa-siapa, Pak, yang akan dilihat? Berarti nominasinya pejabat-pejabat di eselon 3. Di eselon 3A, 3B, baik yang sekarang posisi sekdis, yang posisi Lelang jabatan ini, ujar Ibnu Sina, menjadi peluang bagi bubuhan pejabat Pemko untuk berkarir lebih tinggi.